Halo guys, welcome back. Jadi kita lanjut lagi ke bagian kedua, lanjutan dari kemarin yang part 1. Cerita dongeng sebelum tidur. Sama habis baru. Jadi kita akan lanjutkan story yang kemarin karena baru satu part. Jadi enjoy the game dan ikuti ceritanya. ってば、何ぼーっとしてんだよ。何かあったのか？貴様たちが話していた失踪者だが、そいつはどんなやつだ？確か20代前半の男の人だったよな。先ほど頭の中にあるものが突然現れた。どうやらそいつに関する記憶のようだ。なんだって？ひょっとして昨日あいつのことを話したから夜に夢？いや、あれは夢じゃない。今朝目が覚めた後、急に頭の中にこの記憶が浮かんできた。確実に言えるのは、俺はこの男に会ったことがないということ。ああ、確かその記憶で俺は最古の幸運期の目をそいつに渡していた。ってことはいなくなった人がアビス教団とつながってるのは確かみたいだな。ああ、それにおそらくそいつは人の脳内に記憶を埋め込む能力を持っているようだ。それが本当ならビマラ村のみんなもただ頭の中に嘘の記憶を埋め込まれただけなんじゃないか？でもこんなことをしたところで一体何の役に立つんだ？今朝のこの一件でアビス教団側の状況が一つ露呈した。それって奴らは依然として最古の幸運期の目を求めている。それを探すことをまだ諦めていないということだ。このような記憶を埋め込んだのも、目のありかを唯一知っている俺の頭を混乱させるためだろう。そう心配するのも無理からぬことだ。だが、アビス教団にそれを現実にするほどの力はないだろう。しかし、奴らの目に対する執着を見る限り、それなりの用心はしておくべきだ。目がまだこちらの手にあるか確認しておこう。目を隠した場所に行くのか？ああ。Oke, di sini kita harus pergi ya, pergi ke tempat via kita yang sekitar jadi kita pergi ke sana. Jauh 800 meter. Langsung teleport ke sini saja, teleport. Oke, biar cepat, soalnya jauh. Nah, udah sampai kita ke 風よ散れ。 banyak ya kalau sama si dia kan kalau explore. Oke, sampai. ここに隠してあるのか？確かに人気が全くないし気づかれにくい。早速確認しに行こうぜ。待て、旅人。急ごう、入るぞ。おいら置いてくなって。Tadi menghilangkan aura jahatnya. Oke, langsung masuk saja. Di sini partinya harus pakai ada elemen petir ya, kita harus pakai elemen petir. Jadi
si Nahidanya ganti ke si Raiden. Dia ada party 何か listrik. 用ですか？ Butuh party listrik kan katanya. Oke, cukup langsung mulai aja lah. Oke, masuk. Kita ke domain. Nah, di sini masuk ke reruntuhan. Nah, kita jalan. 急がなくてもいいのよ。 Jaga-jaga kalau kita jatuh ya. Sana pakai siapa? 風よ、散れ。 Oke. Domainnya keren. Serem-serem gitu. 散れ。 Pakai jalan set. Set. 裁きの雷貫こう。 捕まえた。 終わりね。撤収。かかれ。 ここの仕掛けはどうやら時間の経過とともに変化しているようだ。横の扉から上層に行ける。そこで仕掛けを再起動するとしよう。 Sini masuk lagi ke sini, nah, ke atas pakai set. Nah, bentar kayaknya dia buat ada sesuatu nih. Ya, siapa tahu ada harta. Tidak ada, langsung kembali lagi ke atas set. Masuk di sini, lihat dulu. Nah, kan lumayan, 5 prima juga. 風よ。 Masuk dalamnya. Sobes. 見切りました。 Oke, tinggal masuk, aktifkan down. Oh, kebuka jalan ruang bawah tanah. Oke, jadi kita harus turun ya. Pelan-pelan terbang, melihat kondisi di bawah, apakah ada sesuatu. すべての不問を光が指し示すエリアまで回転させることでここの仕掛けを解けるはずだ。 Gunakan semua rute yang oke. Oh, gua tahu ini. Nih, tetap dulu yang ini, kan nyala tuh. Pindah ke sini. Nyala 2, satu lagi putar sini. Oh yang ini nggak ada. Oh di sini ternyata kita putar pindah lagi. Gua tahu putar dulu yang ini. Di sini putar lagi. Oke, yang ini putar lagi. Putar. Nah, jadi 扉が開いたら進むとしよう。目指す終点はもうすぐだ。 風よ、散れ。 Ke jalan, hati-hati, jurang kematian itu dalam.
Kita jalan ke sini. Kazuya, Shire. Sepeda lagi, set. Oke, jalan kiri. Terus kita jalan ke kanan, masuk ke ini. Oke. Shire. Oke, masuk saja langsung. Mantap kali Ya. dari ini. Oke, danここが一番奥みたいだな。気をつけろ。アビスの気配だ。本当にアビス教団の奴らが Oke, tamu tak diundang tiba-tiba datang. Hajar 裁 lah きの dasar 雷。 Rider. 痛がっちゃいない。糸より工作せよ。ここより登る。やっと権限無我の境地。はっ見切りました。やっふっふっ凡庸だな。貫くもやっ逃げ道はありませんか。予想通り偽りの記憶は罠だったか。アビス教団は俺たちの後をつけていたようだ。これで奴に会う機会も。急にどうしたんだ。感じなかったか。地脈の乱れだ。アビス教団め、また何かお前って本当に感覚が鋭いよな。おいら特に何も感じなかったぞ。貴様たち、今から俺の言う通りに動け。あそこの仕掛けを使ってここから離れろ。今アビス教団は何かをしようとしているところだ。このタイミングでビマラ村に戻れば例の失踪者を見つけられるかもしれん。二手に分かれると考えればいい。やはりな。こうして貴様たちの罠にはまることでようやく俺の前に現れる気になったか。君は自分自身と幸運期の目の両方をかけた。これだけの餌を用意されたんだ。誘惑に負けて罠にかかったのはむしろ俺の方なんじゃない？真っ向の剣、ラインスレイブ。一人で来たのか。貴様の信者たちはどうした？連れてこなかったのか。十分な準備をした真っ向の剣を前にいくら戦力を投入したところで無駄なことだよ。なら俺一人で君に立ち向かった方がマシだ。言いたいことがたくさんあるのは知ってるよ。でもその話は
俺を倒せたらにしよう。どう？Wah, nggak expect anjir ay ketemu deh si kakak. Keren sih ini. Sudah sekian lama akhirnya ada story lagi ketemu si adik ipar si kakak ya, Aether. Keren sih. Sudah sekian lama ada lagi storynya. Karena Dain Lab pasti di sana. アビス教団が動いてる上に Habis ada 地 sedang 脈もお bergerak かしく sebuah なってる rencana なんて gangguan. Maka jadi periksa 急 kondisi いでビマラ村に戻ろう。チル。おい、あのヒルチャールを見ろよ。 Kita lihat Hilichurl di sana. 落 Hilichurl ち着きがないって話だったよ tadi な。 kan kayaknya mereka berusaha なんでまたおとなしくなってるんだ？ gitu. Dengan sesuatu. 新たな世界で彼らは誇りにまみれた太陽に別れを告げ、二度と苦難に思い悩まされることはなく、冒涜に関する概念も区別する必要がなくなる。これを代償に魂は純粋で透明になるんだ。聞こえたか？今の声って一体。 Suara seseorang. 優しい口調だったよな。 Suara lembut banget. あの声がヒルチャールたちをなだめたのか？ Bisa jadi. なんだかよくわからないぞ。 Tempat lain juga begini. とりあえず他のところも見てみようぜ。 Pasti yang paling hebat banget ini. Kita periksa sedikit. Dia lagi tenang, diem ya. Sama ada apa? Ada buah apa nih? Harapul 3. Dulu kita ambil aja buahnya. Kita ambil aja karena diam, karena Hilichurlnya lagi diam. Kita ambil, kita lihat kondisi Hilichurl. 風よ。ここのヒルチャールも同じだ。み Di ん sini なおと juga なしく sama, なってる Hilichurlnya ぞ。 tenang banget. ほら、 Sama juga. 君も僕もここにいるよ。 Lihat kan kita masih di sini. 僕たちは引き換えに無限の時間を手に入れ、 Kembali waktu 愛 yang に尽くす。 Ini bisikan 悲し si みに暮れる Aether 時も dari 涙を飲む必要がなくなるんだ。 Luapkan tangisanmu, tidak perlu lagi menahan kesedihan. Suara itu lagi. Suara si Aether itu yang bisikan. Periksakan si Hilichurl. Udah, masih. Oh bukan, kalau itu tuh. 風。あっちを見てくれ。あいつら寝てるみたいだぞ。 Di sana tuh kayaknya mereka lagi そ istirahat. して最後に彼はささやく。 Akhirnya dia berbisik lembut. 眠ろう、父よ。心安らかに眠るんだ。 愛する人たち。 Aku cintai. 再び目が覚めた時、僕たちはもう互いを区別する必要がなくなる。 詩のようにも物語のようにも聞こえるな。 Kayak cerita aku. でも少なくともヒルチャールたちは落ち着いたみたいだ。 Ya, sekarang karena Hilichurl sudah とりあえず Sapina ヒルチャールのことは置いとこう。今なら例の失踪者が見つかるかもってダインが言ってたし、急いでビマラ村に戻ろうぜ。 Jadi kita harus balik lagi ke tempat yang tadi ya, ke tempat yang awal sih waktu bapak itu. Ya. Ha, 風よ。チル。 Spesialnya masuk.
si bapak-bapak ini アマ kita ディア tanya じいちゃんなんともなかったか？アビス教団が saja kan habis ada そういった話は聞かんが。まあ、何にせよ気にかけてくれてありがとう。少なくともわしの感覚じゃ、今日のビマラ村はいつも通りじゃよ。あ、そっか。ならよかったぜ。あ、そうだ。オイラたち今日村にいなかったんだけどさ。 Oh, satu lagi Ada pas kan- kalian keluar tadi ada Shisosha? enggak orang hilang itu yang orang yang tadi tuh yang pertama 41. Hah? えっと Masih ada お前たちがずっと探してるビマラ村の青年のことだぞ。わざわざスメールの冒険者協会に行って依頼を出しただろ。その人探しの依頼を受けてなかったらオイラたちもビマラ村には来てなかったんだけど。すまんのう。だが、そう慌てんでくれ。単に年のせいで忘れてしまっただけかもしれん。少なくとも今のところ、お前さんたちの言うことに全く心当たりはないが、他の人にも聞いてみてはどうじゃ？どういうことだ？わかったよ。 Kenapa bisa? Duh, Sama ya sana, sudah, makasih ya kakek Ahmadiyah. 絶対お Oke, か jadi し kita い harus ぞ。 tanya orang 昨日 lain ya アマ karena ディア kita じいちゃんと kayaknya 失踪者について lupa 話したのに bikin, 今 jadi 日になっていきなり忘れる kita なん harus て cari ありえないだろう。 informasi ke Omae wa orang domo? lain Ah. selain dia ya. まさかビマラ村のみんなが 失踪者の記憶をなくしてるってことはないよな。 terlalu dini untuk menyimpulkan. そうだな。こんな状況になった原因は他にもあるかもしれない。 Benar, semua kemungkinan 別の人にも harus 話を kita 聞いてみようぜ。 Oke, kita tanya ke orang-orang lain. Bener Pak Imun pinter. Oke, pinter banget Pak Imun. Oke, di sini mungkin cukup sampai di sini ya part 2-nya karena ini sudah lebih dari 22 menit ya. Jadi part 2-nya cukup sampai sini saja. Kita besok lanjut lagi ke part 3-nya, bagian ketiga. Karena terlalu panjang tidak baik mending di bagian-bagian aja lah di part 4. Oke. Jadi terima kasih sudah menonton video ini. Jika kalian suka tinggalkan like dan komen dan subscribe juga kalau kalian keberatan. Jadi oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Kayaknya keren nih kalau kita jalan kaki biasa. Sini jalan penutupan. Saya suka nih pakai karakter jalan pakai jalan ya. Kalau boleh tahu nih, stat si Yelan ini gue ngambilnya max HP ya, karena damage-nya ngambilnya dari max HP. Dan untuk senjatanya gue udah sama signaturnya ada simularka dan artefaknya full ini nih, full apa? Full si itu Raiden.